La update dhɔran. Nɛ kɔn kä Pangak. Ci min ŋäc yɛn ɛ min kuŋ la jakä wä bä jäny mäth nin. Te nɛy kä coordination guic nɛy ta̱a̱ ku nɛy ta̱a̱ nan tekɛ ku nɛy monitor. Ka thi̱n. Kɛn ŋuɛ̈ni ka thi̱n kä Pangak. Min gɔaa ca lat ji̱ Pangak. Cärɛ mëë ca lat ji̱ Nasir cäŋ. Ko ja̱ŋ bɛk revenge. Gɔaa wä naath kä jiɛn cäŋ. Thilɛ nɛy ti ŋuan ca la benä. Kɛ ɣöö tɛɛt bekɛ niɛ kɛ revenge. Kɛ ɣöö ji̱n biɛ ŋa̱c ɣöö tämɛ a unity tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ca rɔ yo̱o̱ da̱a̱k kärɛw. Ca tɛɛt ca ka̱m kui̱ wee Pangak. Ca ja̱a̱ŋ ɔ ti cuali Padaŋni. Kɛn ca ja̱k kä ɣöö bekɛ nɛ kɛ kui̱ Nasir. Kɛ ɣöö ba revenge ba bi lät. Ɛn tämɛ la ka bä bi gaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋu thil Nuääri la ba bi ji̱ tɔ ti dee benä. Mëë ca lat ji̱ Nasir ca rɔ woc. Ɛ ŋot kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛ ni ben. Ca nyɔl läni ji̱ Pangak. Dee la̱r yɛ ɣöö thilɛ cap ti ca bä jɛ ca nä. But min ca lɛl kɛn min cikɛ cop kä New Pangak kä Päm. Ɛn Päm ca cua̱th. Ko̱n ɛmɛ revenge thaban. Revenge ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri kɛ kam tɛt kɛnɛ Nuääri. Although kä Nuääri kɔn ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ti kulɛ te kui̱diɛn. Te riet mi gɔaa mi a lar ɛ Paul Kagame walɛ jɛn ɔn ca lath kä ŋa̱t ɛŋä mɔ. Thaban ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ kumɛ mi dee nyieny kɛ one tribe. Ɛn kumɛ mi cual i̱ ja̱ŋɛ mi nyieny kɛ thok duël kɛɛl mi cual i̱ Nuäärɛ ɛ kum mindiɛn. Kualɛ guiy bɛ gaarɛ kɛ gaat ti cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ gaat Nuäärɛ. Kuakɛ la wä leny kɛ ca̱r ɛ wur mi dädiɛn. Wur cual i̱ Paul Kagame. Mi la raan Rwanda mi ci mi jiääm mi ci rɛy nɛmɛ yɛ kɔn mi nin. Ɛ wä kumɛ ma dee nyieny kɛ wan gibilɛ. Ɛ kumɛ mi tedi. Thilɛ kumɛ mi cɔl rɔɔdɛ kumɛ, thilɛ kumɛ mi dee nyieny kɛ one tribe. Nan kɛ jɛ kɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kuɛ la ɣöö ji̱ ram la lar jɛ ɣöö ŋot i̱ ciɛ ji̱n nɔmɛ ŋot i̱ ɣöö ɛ kumɛ ɔn, it's up to you. But min di̱t ni jɛn ɣöö banɛ la rɔɔdan ɣöö tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Nɛ kɔn kä Pangak. La cap, yes, karɛ yiër. Ci tha̱a̱ŋ kiɛn kɔn ci cop kä hel mi dee diɛn mi. Ca gaat ca kä woc. Ca ba̱nyjɛ. Min ŋäcnɛ ɣöö kɛn baburi da̱ŋ rɛw tin te gua̱a̱mi. Ɛn baburi ci wä pan. Mëë jɛn wɛ kä tunyɛ. Dola cual kɛ tuŋɛ kä ŋäc kɔn wä tunyɛ. Bi nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ area bikɛ lɛ nɛn cual kɛ jɛ tuŋɛ. Jɛn the same thing. Te babur ɛ jɛn wëë cɛ luny jɔw. Ja thok yiër ɛn tämɛ kä päm. Cɛ nɛy ti kɔn in te rɛy babur cɛ riwdiɛn cɛ kɛ wuɔc piny. Kualɛ kui̱ wä wei. Kualɛ cua̱thä kɛn kä tekɛ thi̱n jɛn bi kulɛ cieŋ thi̱n di. I don't think wä bikɛ, wä bikɛ cieŋ. Kɛ wä ca cua̱thä kɛn. Kɛ wä thaban ɛ nya̱a̱k kɛn dhɔt Nuääri. Mi ca Nuääri mi ca jɛ dek inä. But kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn jiääk kɛ ɣöö thilɛ Nuääri ti ca jek ca wä ca cua̱th. Kä waak ɛ kumɛ. Ku la kumɛ ŋa? A kumɛ mi bi cua̱th ni dhɔr. Mi thilɛ ram mi yɛ jek thi̱n bä. Ɣän ni message dan share. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee lar kɛ kui̱ Pangak nɔ, kɛ kui̱ Nasir. Ɛn ben ɛ ci ben kɛ ŋot kɛ nyuur kɛ burɛ biey. Ka kä coordination kɛ ko̱r cuɔl gɛt kɛ go̱r kɛ wä bikɛ wä kä Malual Gaos. Yɛn nɛy diaal tin dɔ̱ŋ tekɛ nɛ kɔn kä Gaaguaŋ tin te kä Makeri kɛ area nan kɛɛliw. Gɔaa wä bia nɔmɔ bia la̱r nɛ kɔn bä kä wëë kui̱ yiër. Kä mi wä dee kɛ wä rɛy tuɔɔc di̱t mi cikɛ dee wä kui̱ yiër. You know what I mean about kui̱ yiër. Amäni ɛ ka jak kui̱ mi tɔ̱ thiek kɛ Malual Gaos ɔ. Ko ja̱ŋ mi wä cop kui̱ mi cɛ dee ga jak kɛnɛ Gaaguaŋ cɛ bä wä ŋäc. Mi ram mi ci tekä Malual Gaos, gɔaa wä bia la̱r kɛ wä ka dup. Bikɛ rom kɛ ko̱r cuɔl gɛt. Kɛ wä bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wä ba make sure wä kɛ wä min go̱rkɛ kɛn. Ani plan ɛ walɛ kɔak kɔ la̱r yɛn kɛ tukdɛ. A wä border kɛɛliw go̱rkɛ ni wä ba gäk. I̱ dɔ̱ŋ ba resources kɛ ta̱a̱ nan kulɛ jal kɛ na nɛ kɔn dup. Ŋa̱ckɛ ni wä ba resources Nuäärä dɔ̱ŋ ba bɛ cam kɛn. No. Ŋa̱ckɛ jɛ wä bä nä nath. Ɛn ni ɣöö kuɛ a la̱r nɛ kɔn ɛ ɣöö jɛn plan yɛn ɛnɔ. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn tekä Maker ka guaŋ ni area nan kɛɛliw. Ɛ gaatdɛ kä wuɔckɛ. Nɛy ti ka jäl. Mɛ tekɛ nyuur wi̱i̱ kiɛɛr ŋuan nanɔ. Anytime dee kɛ jiɛn dee kɛ wä. Ɛ mi nanɛ tuɔɔk kä kui̱ Nathɛr nɔ kɛ kui̱ Bentiu. Dhɔr cual ilɛr tɛk kä wä babo. Mëë dan la pal kɛ jɛ. Bɛ dee täämɛ bɛ kän ɣöö run wä nhiam babo. Kɛ wä Taban. Plan nan jäl kɛ jɛ cia ŋa̱c ɣöö jɛn cɛ dee go̱r ɣöö dee jakä governor. Jɛn kulɛ wee kɛ jɛ kä Bentiu ɔ. Cɛ jɔɔy ɛn täämɛ ɣöö ɛn plan ɛmɔ jak kän. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö Taban ŋot ɛ go̱r kɛ jɛ kä Jubɛ gari. Ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ti kɔn ɛ lät tin lät kɛ rɔ̱diɛn kä Jubɛ ram ku plan lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn Taban. Ɛn täämɛ go̱r jɛ wä dee jakä governor. But ja̱a̱ŋ lo̱k kɛnɛ. Ca jiö moc rɔɔdu raan. Ɛn täämɛ tɛk kä ɣöö dɔ̱ bɛ ciaŋ jiääk. Ɛ jɛn ram ɛ cɛ propose. But puɔ̱nydɛ go̱r ni rɔɔdɛ. Jɛn kulɛ wee jɛ Bentiu. But cɛ jɔɔy ɛn täämɛ based on his strategy, based on mi ŋäc nɛy, mi liŋ nɛy. Lo̱k ja̱a̱ŋ ɛ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba la gua̱ri. Ɣöö ba jakä kä vice president, kɛ ɣöö ba vice president in diaal kɔn. Wa ba kä woc. Kɛ ɣöö mal yɛ thil. Täämɛ ku ja̱a̱ŋ kua gui̱n ɣöö ŋa bi Nuäärä luäŋä, according to them. Täämɛ ku te kä argument, ɛn ɣöö Taban ma go̱o̱r ɣöö ba jakä governor kä Unity State ɔ. Cɛ bi gɔaa kɛ ɣöö ram ba bi jakä vice president ɔ. A dɔ̱ŋ cɛ gua̱a̱ Riek Machar cɛ bi lɔ luäŋ kɛ guäl. Mi dɔ̱ŋ bi Nuäärä kulɛ näk. Bɛ ram ɛn bi ɛ guäl ɛ Taban. Ruac mɔ jɛn ruac tekɛ thi̱n täämɛ. Ka gäärä ɛ ɣöö Taban jɛn ba jakä governor kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö ba jakä governor kä Bentiu. But ɛ ja̱a̱ŋ no, Taban ba ja̱a̱ŋ ni kä vice president. Mi wa kumɛ wä campaign according to kumɛ diɛn kɛnɛ ɛ kumɛ mɔ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ te Nuäärä ti bɛ nyɔɔth luäŋ kɛ nhiɛt piny. Thil ram mi dee diɛn bi Nuäärä lɔ nyɔɔth nhiɛt piny gɔlä kä Jubɛ, gɛɛrɛ Taban. Ɛ jɛ ruac nan tekɛ thi̱n nɔmɔ. Mi lät rɔɔdɛ kä Bentiu nɔ wu. Ɣän min tekɛ yɛ lɔw. Ɛ jɛn cia nɛn ɛ jɛn tukdɛ walɛ. Ciɛ yɛn ŋa̱c yɛ ɣöö Riek Gai Kok tämɛ jakä plan. Ca confirm Majök Gatluak, wur cɔal i̱ Gatkuɔr Gatluak mi la commissioner duŋ Wuror. Wa cɛ duɔl kɛ na yɛn a jiök Riek Gai Kok ja ben rɛy lɔɔkä. Kuɛ la ɣöö cɛ bi ben rɛy lɔɔkä ɛ tɛkɛ commissioner mɔ duŋ a ɣöö. Cɛ bi ben rɛy lɔɔkä ɛ tɛkɛ commissioner kiɛ tɛkɛ kuäär mɔ duŋ a ɣöö. Which is why ɛn walɛ ca Puɔ̱ny Nyaŋ ɛ la guɛc kɛ dee la raan a ɣöö. Ca make sure ɣöö ca woc. Dee gat mi yɔal i̱ James mi ka̱n ca mɛ li̱eŋni ni wara rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn ca la̱th go̱o̱dɛ mɔ dɔ̱ŋ cia nɛn kä social media yɛn diaal. Ɣän thilɛ mi ŋa̱c yɛ kɛ kui̱ dhɔl mɔ ka̱n ca mɛ li̱eŋni jɛ ka̱n ɛ ŋa̱c yɛ ɣöö ŋa̱. But ɛn nööŋ kɛ jɛ rɛy lɔɔkä dɔ̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ gat lɔɔkä dɔ̱ŋ ɛ raan kööbɛ. The plan ɣöö bi Riek Gai Kok bɛ ben rɛy lɔɔkä a thilɛ commissioner mi mɔ duŋ a ɣöö. Kualɛ kui̱ kɛn gar kɔn tekä a ɣöö. Ɣöö ŋu kula plan diɛn ɔ, ɣän i̱ kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn, including myself, ca kɔn advice ɣöö cuɔrɛ issue, cuɔrɛ a ɣöö cuɔrɛ kɛ. Ɛn ɛ duniɛn kua guiy kɛn. Kɛ ɣöö ca kɔn jiök a ɣöö cuɔrɛ kɛ pan tɛkɛ cäm ca cäp ɛ Bol Mel. Ɣän mëë palɛ jɛ pan. Ɛ ɣöö tämɛ wa tɛ mäni ca rɔ̱diɛn jɛ kä ro̱o̱l ɛmɛ, mäni kɛn ji̱ a ɣöö ti kɔ ku campaign ɛlɔ̱ŋ kɛ ciötdä. But then bä lɛl, bä mia̱ wanɛ bä lɛl kɛ kui̱ wec Nuääri. Ciɛ yɛn i̱ la jiök ɛ cu give up. Cäŋ ci Nuääri cikɛ turn against you. Bä ruac mɛ bä lat kɛ ciötdun. Yɛn i̱ la jiök ɛ cu give up. What I mean about give up, ciɛ ɣöö bä ruac päl kɛ ruac lat kɔnɛ. A ɣöö Riek Machar bä cäŋ tɛm mi jiäk jɛ. Ŋot ɛ run ban bɛ wä li̱w, banɛ wä li̱w kɔn diaal. Ɣän cä dee decide ɣöö cä bi nyɔk kek. Ba tɛm mi bi na la wä force. Mi dee ŋa wä cop run bä. Kä dee gaat kä ti kɔn bikɛ wä cop run. Kä dee gaat Nuääri ti can kɔn ti la rɛn ti kɔn. Bikɛ wä cop bi run. Riek Machar ya dee nä pan. Ca dee nä pan ɛ Bol Mel. How cɛ dee nä di. Mëë ci raan ɛ jiök go̱o̱rä wä bɛ lat ɛ mëë ci tuɔɔk jɛn ɛn. Cä jiök ɛn cä rɔɔdɛ lɔŋ kä nyɛ Riek Machar. Cä Riek Machar cä bi nyɔk kek. Te mɛ ca män ti yuaŋ kɔani kɛ wuni ti yuaŋ kɔani. Ca kɛ deploy kä America ɣöö bikɛ la kuëëth kɛ ciötdä. Kɛnɛ ciöt nɛn ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä. Kä ɣän go̱o̱rä wä bä dignity duŋ Nuääri bä keep. Cɛ ŋä jiök wurɛ nɔmɛ cɛ dee tuɔɔk piny cɛ jɔɔkɛ. Ɣän ɛmɛ ma a kualiŋ ni jɛ, but ɣän cä bä ruac kɛ kui̱dɛ. But ɛ walɛ, mɛ kuŋ nyɔk jakä ɣöö ŋɔ̱a̱ŋ bä rɔɔd nyɔni kɛ ruac thi̱nɛ. Ca ŋä jiök mäni nɛy ti kɔn ɛn la bodyguard nikɛ la di̱i̱n ti kɔn la gaŋ jɛ thok kal ya woc. Ni nɔmɔ cɛ concern mi di̱i̱t cɛ raise kä Jubɛ. Kä ɣöö mɛ ca bodyguard nikɛ woc ɔ. Kä pani wa ca dee nä Bol Mel. An nɔmɔ mi ci wee guic yɛ tɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Yɛn a kul jiök ɛn. Mɔ kan report ɛnɛ kɛ mɔ. Cä bi loc thi̱n. Kɛ duŋ Riek Machar mɛ ni ɛ puɔ̱ny käkädɛ baŋä ni. Te mi ni ɛ ɣöö tɛ kä sijin tɛ nɛy ti ca believe. But kɛ ɣöö bä mi tɛ mi ci tuɔɔk kä yɛ ŋot ɛ jiɛ gaat kä run. Kɛ ɣöö ba lɔ tɛɛr gaat kä by all means. Whatever mɔ bi tuɔɔk kä Riek Machar ba tɛɛr gaat kä nɔmɔ ŋa̱c yɛ. But cɛ ci nɛy ti kɔn in cual kɛ rɔ̱diɛn supporter kɛn tämɛ. Cakɛ kulɛ nɛn kɛn tɔ̱rɔ. Ku la wee thɔkɛ, min bä lar yɛ, yɛn weri ti kɔ̱kiɛn, kɔn cakɔ decide, ca bi nyɔk kɛ du Riek Machar kun moc na problem ni. But mi lar jɛ mɛ, ɛ concern ca ŋä jiök kä mɔ Gatluak mɔ bi kulɛ biɛt ɔ kä ca bodyguard ni kɛ. Ala dee ni kɛ ti kɔn la yin kɛ jɛ thok kal raar. Kä la dee ni kɛ kä ca kä woc. Ŋuɔ̱ni kuethni du, then wä bɛ kän ci lär Nuɔri. Kɛ wä nɛy ti ŋuan bä la bek kä ruac nan la di. Okay, that's fine. Ɣän yɛn ji̱ a i̱ ɣän kuɛ a wä lar Nuɔri kɛ ma ŋäc yɛn mɔ. But ɣän ɛ jɛn ɛ ŋa̱c yɛn ɔ mi la thon di̱i̱t. Tɛ cam i̱ ca, ɛ cam mëë nan ɛ dee bɛ kä Burbiey kui̱ mɛ kä wä dee kä wɛ kä Pangak. Part of it ɛ jɛn mëë ca dee lat ɛ Bol Mel kä Jubɛ pan kɛ wä Bol Mel tämɛ jakä under pressure. Bol Mel ca lo̱ ri̱w ja̱a̱ni. Kä Bol Mel ca lo̱ Uganda, kula min kula Museveni. Kɛ wä ca ŋa̱c ɣöö tämɛ ca̱p kɔn cäpɛ. Cɛ näŋ ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kärɔɔdiɛn. Cɛ ja̱ŋ cɛ kɛ la kä situation mi run bi wä gua̱a̱r ni ɛn situation te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ɛn tämɛ. So Bol Mel ca lo̱k. But Bol Mel ɛn tämɛ tɛ cɛ ja̱ŋ cɛn jɛ kɛ jiön nɔ. Ram mi lar jɛ cä bi ben. Ɛ guiy jɛ wee cä bi ben, ma ɣän cä kuak kä cä kɛ nyä. Cä yio̱k cɔl kɛ kɛ yio̱k, yio̱k te diaal ɛ yɛ kulɛ kual te a kam jɛ Salva Kiir. Ɛ jɛn ɣän tämɛ kuak kä cä kɛ nyäk. Ku mëëdan tekɛ promise mi jɔɔc ɣöö der la kuäär. Ɛn ëë cɛ dee näk ni Riek Machar pan. Ɛ ɣöö guic jɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ ku campaign. Ɛ cɛ go̱r ni ɛ ɣöö ɛn ɛ mëë kuɛl ɛ cär mi nyääk ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal ni wän. Mäni ɛn ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ kɛ nyääk. Kɛ ɣöö mi cɛ Riek Machar nä, bi Nuɔ̱ɔ̱r bɛ cɛ wee ca Riek Machar ca nä ɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔn tämɛ ja kɛ kɛn tämɛ mi kui̱r kɛ kɛ. Bol Mel ca lo̱ already, ɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä bɛ ben la kuäär. But the problem, Bol Mel cɛ cuit. Kuɔn plan diaal ti, kɛ plan kɛ kɛn ɛ Taban. Ti tekɛn move di̱t mɛ. Ɛn tämɛ cɔl jɛ cɛ succeed. Kuɛlɛ wee dee kulɛ bi lo̱k kɛ ŋu cɔr nɛ kä cɛ succeed. A cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ joy. Ma ŋuäni wen ɛnɛ bɛ dhil ɛ kuäär. But ɛ ja̱a̱ŋ no, duɔ̱ɔ̱p bi ci lɛɛl jɛ mɛ ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë dee lɛɛl jɛ. Then ɛ jɛn i̱ mi ca lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ma yɛ dee succeed. Ɛ ŋuäni wä, banɛ wä kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. So nɔmɔ ɛn tämɛ ca riɛm mi di̱i̱t kam mi di̱i̱t kɛn kɛ wä. Ku la wee ja̱ŋ la lɛl kɛ duniɛn kɛ piny. Bol Mel, ɛ move di̱i̱t ɛ pan, ni ɛn tɛ̈t lo̱k kɛnɛ. Tɛ̈t ci kɛn a go̱r pan ɣöö dee kɛ wä kä Tunyja. Kɛ ɣöö Nuɔr ca da̱a̱k kärɛ ɣöö bi Tɛ̈t bikɛ wä kui̱ mi. But ɛ pressure kä Bol Mel. Jɛn ɛ naŋ Tɛ̈t pan kɛ baburi. Kɛ ɣöö jɛn in kua threat thɔŋ mi ɣöö nɛnɛ ram mi go̱r kɛ ɣöö ba woc ɛ ja̱a̱ŋ. But jiö ja̱a̱ŋ ɛn kua kä cä cia kä ja̱a̱ cä nyä. Ɛn jɛ nɔ. Which is why ɛn tämɛ min ku dual kɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱c cɛ rɛwdɛ min bi suicide kulɛ bi la rɛy lɔɔkä. Dɔ̱ŋ cia dee nan ŋi̱i̱c kä Barkɛ Dhɛl cia nɛn ɛn tämɛ. Dee mɔ ɛ jɛn dee bi ben rɛy lɔɔkä according to their plan. Ku rɛy lɔɔkä go̱rkɛ jɛ ɣöö mi ci Nasir, mi cɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱ kä ci Pangak cɛ thuɔ̱ɔ̱. Bentiu ca yɛ go̱r min go̱rkɛ kä Bentiu kärɔa. Ɛ thok yiër duŋ dɔ̱k. A jɛ la da no̱ŋ, Bentiu la no̱ŋ jɛ riɛk in tämɛ. Mi thil yɛn nɔ go̱rkɛ ɣöö ɛ East kɛɛliw derɛ kɔn thuɔ̱ɔ̱. Dee East kɛɛliw kä derɛ kɔn thuɔ̱ɔ̱ dee nan ŋi̱i̱kɛ Barkɛ Dhɛl ɛn tämɛ. Ca ŋi̱i̱kɛ kɛ ɣöö bɛ wä kɛ kui̱ Nasir kiɛ ca ŋi̱i̱kɛ kɛ ɣöö bɛ wä kä Pangak kiɛ Bentiu. No. Dee nan ŋi̱i̱kɛ jɛ ɣöö bɛ wä directly. Kɛn mumni ti̱ti̱ ca kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ji̱ Barkɛ Dhɛl ca kɛ reserve kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛn jɛ nɔ. But mëë go̱o̱rkɛ mëëdan, go̱o̱rkɛ ni ɣöö mi ci duŋ Pangak ɛmɛ mi cɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛnɛ duŋ Nasir, kɛ duŋ Nasir ca pal ŋɔ. Kɛnɛ Nuɔrikiɛn, kä ca duŋ Pangak ca allocate kɛ Tɛ̈t, kɛnɛ kɛ Tɛ̈t kɛnɛ ŋa̱däŋ. Kɛ Tɛ̈t kɛnɛ gaat Nuɔri kɔn jäl kɛ kɛɛl. Ala gaat Pangak kɛnɛ gaat lɔɔkä. Kɛ dholi Ji̱käny kɛl kɛɛl ci lɛ wä kui̱ mi, but majority of Ji̱käny bekɛ kui̱ mɛ. But Tɛ̈t, majority of them wä kui̱ mi. Kui̱ Pangak. But cu dee nan ŋi̱i̱kɛ kä Barkɛ Dhɛl dɔ̱ŋ cia nɛn. Dee nan kɛ liw ŋi̱i̱kɛ yɛ kui̱ lɔɔkä. A jɛn kualɛ nɛn a walɛ ɣöö ci Riɛk Ga̱a̱c cɛ lar ɣöö cɛ dee mi wä rɛy lɔɔkä. Kä tɛkɛ commissioner mi mɔ duŋ a i̱ ɣöö mi ŋot. Kuɛ la ɣöö yɛ lɔw. Cakɔ ruac kɛ yɛ cɛ ri guädɛ. Kɛ ɣöö what we know, cakɔ explain. Kä jɛn cia nɛnɛ, ja̱ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jäl kɛ revenge. Mëë gɔaa ca lat ɛ gaat Nasir, ɣöö mëë ci ja̱ŋ ben ca gat ca kɛ woc kä direction diɛn. But min kulɛ bɛc kɛ rɛy lɔɔkä jɛn ɛn. Yɔɔ mi wee ben ɛn gua̱n tɛɛr. A wi̱n ba gat kulɛ naŋ thi̱n ɔ. Mer rɔ thiec ji̱ ciɛ yɛn lɔw rɔ kɔn in, tin te raar ti yɛn i̱ a liɛp kɛ mäni wee ci gua̱n tɛɛr cɛ rɔɔdɛ jɔl i̱ ben, cɛ rɔɔdɛ jɔl i̱ kuɛr. Kuɛ la wi̱n bia gat naŋ thi̱n ɔ. Kä rɛy lɔkä car car. Ko̱mi wee cuŋni nɛ kɛ pul turuk yiɛth ni Laŋken. Ben ɛn ɛ Riek Gai Kok yiɛth ni Yuay. Kä bi nɛmɛ ben nɛ yiɛth ni Köpɛ. Ɛ wen ba gaat kulɛ naŋ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö rɛy lɔkä ŋäc kɔn ni gɔaa car car. Ɛ wen bia gaat naŋ thi̱n ɔ. Kä ɛn tämɛ ɛn decision nan ca kɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ɛn dɔ̱ŋ kuɛ ji̱ rɛ cieŋ kuɛ wi̱cdi lɛ lɛl. Ji̱ rɛ cieŋ ca ŋa̱c ja̱a̱ŋ bäkɛ kɛ revenge. Mëë ci politician ni Nasir, mëë ca ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r, mëë ca na confuse, bɛ lɛ te nɛy ti kua confuse wen rɛy White Army, but then White Army kiɛ ɛn cap ti la ji̱ cieŋ ŋäc kɛn ɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ kɛ revenge. Mi ca ŋa̱c cɛ nyan ɛn ko̱r wi̱ni mi bikɛ puɔ̱t ɛ pi̱c. Ɛn jɛn nan bi tuɔɔk rɛy lɔkä. Bɛ tuɔɔk kä Laŋken bi na puɔ̱t. Bɛ tuɔɔk kä Yuay, bi na puɔ̱t. Köpɛ definitely 100%. Bi na puɔ̱t thi̱n. The question ɛ ɣöö bi rɔɔd kulɛ thiec. Kuɛ la wi̱n ɛ banɛ puɔ̱t thi̱n kɔn lɔw. Kɔn tämɛ Riek Gai Kok bɛ ben. Rɛy juɔkä nɛmɛ bɛ ben kä Yuay. Ku planiɛn ɛ ɣöö bi mi ciek kɛ mëë ci tuɔɔk kä Wulaŋ bɛ tuɔɔk. Ba na dhil da̱a̱k ɛ määth ɛ bɛ te kui̱ kɛl mi bi rɔ kɔn commit. A ɣöö bikɛ la nɛ Riek Gai Kok rɛy lɔkä yɔ ca ku ŋa̱c cɛ ku te kui̱ mi di̱i̱t. Ba ko̱r ba union. Ɛn kui̱ cin a ɣöö rɛy lɔkä car car. Ɛ lɛl a ŋuɔ̱ni kui̱ ji̱ käny. Kui̱ mɛ kɛ ɣöö tɛ kui̱ yiër. Yɔ ciekɛ Pangak. Ŋuɔ̱n ɛ mäth ciemɛ ca ciemɛ cin a jiɛn kä po̱o̱ kɛnɛ yöt. Cɛ jɔɔy ɛn tämɛ ɣöö bi na wä rɛy cieŋ mi kɛ ɣöö ci babur cɛ dee cop kä Maca. Cɛ dee wä. But the question yɛn lɔ kuɛ a wee mi thiec rɔɔdun ɛ mäth. A ku pɛn inɛ kɛ yuay kä bɛ inɛ kɛ ɣöö bikɛ kuäär kɛɛl ciɛ ca bɛ ya lɛl pan. Ɛ wäni mɛ kä yöt kä ben nɛmɛ kä Nasir kɛ ɣöö bɛ na kulɛ ga̱a̱t. Ɛ jɛn ca bɛ ca lɛl ben tämɛ te Riek Gai Kok tɛl läthin. A ku ben run ben nɛmɛ kɛ Bɛy Bor jɛ ini köpɛ ben nɛmɛ nɛ kɛ Pajut. Jay ni yuay bi nɛmɛ ben nɛ kɛ gar kɔn in te kä ŋa̱t ɛm. Ŋäc yɛn ɛn ɔ plan ɛmɔ wee jathin. But the question wee yɛn nɛy ti kɔn kuɛn a la confuse raar. Ci yɛn ɛ Riek Gai Kok tin cual tin te cuŋ kɛ ciök da̱a̱r rɛw. I̱ ji̱n i̱ ji̱ lɔ a kui̱ mɛ. Ji̱n kuäär lɔ kä United States kiɛ kä Canada kiɛ whatever. Run. Tämɛ cia gua̱a̱th cia rial kä bi na wäkɛ jɛ. Ɣän rial rɔɔdun kä. Ku la wä ɣän banɛ ku jɛ cäŋ ni diɛn. Banɛ ku jɛ kɛ cäŋ ni diɛn. Ɣän ni nɛ yɛn nɛy ri kɔ̱kiɛn. Duŋ Gat Macar ɛ ci dee tuɔɔk pan. Ci nɛy bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ciek kɛ mëëdan. Ku cɛ jɔɔy ɛn tämɛ ɣöö ni ɛ kek dee Gat Macar la da̱ŋ ŋa̱c kɛn ɣöö biɛ la̱r mi jiääk. A ɣöö ciɛ kɔn nɛy tëë ci pay ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Gat Macar dee tëë. Ɛn tämɛ ja luɔc ni ala riɛk kä kɔ. Kä nɛy ti kɔn cual kɛ rɔɔdɛ ni nɛɛkɛ. Kualɛ kui̱ ma kuk la bitdä mi tɛɛ mi ci dee tuɔɔk. Kɔn a Galukni tämɛ duŋ mi thil ɣöö ŋäcnɛ ɣöö bi nɛy ɣöö tɛɛr duŋ Riek Macar ɛmɛ. Kiɛ cäŋ ci raan ɔ ku lɔ̱ŋ tämɛ ci raan ɔ bi tɛɛr. Ba wä tɛɛr a gaat kɔ. Duŋ mi thil yɛ ɣöö nɔn tämɛ. Duŋ Riek Macar mɛ dee päl. Kuɛ la ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl bi gatdä. Derɛ bɛ jiö ji̱n keri kui̱du keri ɛ la̱t ni. Dee gɔaa ni ɣöö deri kui̱du deri ɛ la̱t. Cäŋ bɛ lɛ bɛ nyan. Ŋa̱c jɛ bi gaatkä ba ŋa̱w thiee, dee ŋa̱w thiee inɔ. Bi nɛy ŋot bä. Bi nɛy la bä bi kɛ. Mi tɛm mi ci nɛy ŋa̱c bi nɛy bi la na. Ɛ ɣöö ca dee nä pan. Mëë bit kä ni pan. Lo ɣöö bikɛ ben ba ŋa̱cni ɣöö ba jɔl kɛ no̱o̱ŋ raar ɛ kɛn gat raar ɣöö. Kɛ ɣöö nɛy ti ruac kɛ ca ŋäc ɣöö wäät a ɣöö cu nyɔk kek. Mi gɔaa nhɔakä jɛ liɛŋä ruacdun ma ley ɣöö cäŋ bɛ tem bi na la bä puɔth. Ba bɛ kɛ gua̱a̱mɛ. Ba lɛ di kä Riek Macar kuäär a ɣöö. Kua päl ca yɛ kek. Mɔ, kä jɛn mɔ. Ani ɣöö thilɛ ŋu. Jɛn ɛ ci tuɔɔk kä jɛ pan nɔmɔ. Kä ca nɛɛkɛ ca kä woc in tämɛ. La nɛy tëë kɔn tëë la yieen kɛ jɛ thok rɛɛ kä ŋädäŋ. Tëë la yieen kɛ jɛ thok baap. Mi ca kulɛ gɛɛr ikɛ. Kiɛ te ni ŋuudi. Kuec jɛ. Ɛn ba lɛ luɔc kɔn kɛn. Gar Pangak, wäkɛ ni gɔaa, lat kɛ kui̱diɛn. Ciɛn tɛ̈t diaal kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn diaal kɛ nuäärikiɛn diaal kɔn ci wä. Ka̱n ko̱r kɛ kɛ. Ŋäc yɛn ɛ bä ɣöö dholi Pangak da̱ŋ rɛw. Ram kɛl cɔal ɛ Turuk, ŋäc yɛn ɛ yɛn gar Pangak. Ɛ jɛn jäl inɛ kɛ raar ɔ kɛnɛ wur dɔ̱diɛn. Ram mi jäl kɛ rɛy yiëër ɛ Parɔmi, kɛnɛ dhol i̱ nuäärä da̱ŋ rɛw. Dhol kɛl wa dhol Nathir, dhol kɛl dhol Lɔɔkä. Kɛ dhol mi tekɛ guɔ̱r mi tɔt diɛw jɛ ran Pangak. Ram kɛl kä gar kɔn jäl kɛ rɛy yiër kɛ. Kɛ nɛy di naŋ kɛ na. Kɛ nɛy di ca Pangak ca wä cuath a walɛ. Ɛn jɛ nɔ. Ɛmɛm, cu wä a wec Nuäärä ŋotdɛ. Ba wä ni ja̱ŋ. Nɛmɛ bi ŋuäni duŋ liŋdith. Ko liŋdith cɛ kɔn wä ni nɛmɛ. Kä cuɛ pel in the end. Ja̱ŋ ŋa̱c jɛ wä bɛ pel. Ŋa̱c jɛ ni gɔaa. Mëë la lar jɛ ɣän confident from day one. Ɣän confident lar di yim lel. Ku ɣän Nuäär la gat tɔt. Min kula future duŋ Nuääri. Cɛ ŋa̱c min tämɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, bi Nuäär bɛ li̱w kɛl. Ram ɛ ku ŋot in tämɛ ɣöö ilar jɛ Nuäär bɛ li̱w kärɔadɛ. I̱ bi Nuäär Pangak bɛ li̱w kärɔa. Ci gua̱a̱thdiɛn cɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Kɛnɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ plan kɛ gua̱a̱m bäär. Ɣän cuanɛ rɔ̱dan bɛl. Mi kenɛ ni rom ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ideology, bia ŋa̱c ɣöö bi rɔɔdu thiec ɣöö kä ji̱n ja̱ŋ cɛ kɛ naŋ gua̱a̱m ni̱n ti. Ɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c kɛn ɣöö kuan tɛɛr in ɛ ŋa ba wee ja̱ŋ. A ɛ Nuäär. Mi ŋi̱i̱c kɛ gaat duel gɔ̱rä. Ba wee ɛ ŋa ci kɔc nɔk ɛ Nuäär. Ba wee kä mɛ näk buɔth na ɛ. A buɔth nuŋ ŋa ba wee ɛ Nuäär. Tɛ thi̱n kɛ kɛ cɛ kɛ naŋ more than 40 years. Ɛ ɣöö lar ja̱ŋ ɛnɔ. Ni kä Abel Alier, ni kä Gai Tut, kɛn dhaman Riek Machar mɛ kɛɛliw. Bia lɛ ni ŋa̱c bä ɣöö mi ci Nuäär lar Nuäär ɛ kɛl. Cɛ bi tuɔɔk kɛ one night. Bɛ ni rɛw naŋ. Bɛ ni diɔ̱k naŋ. Bɛ juɔk bɛ naŋ. Bɛ pay bɛ naŋ. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ päth da̱ŋ rɛw naŋ. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ more than that bɛ naŋ. Bɛ naaw ci Nuäär ŋa̱c ɣöö ɛŋa la gua̱n tɛɛr ɛŋ. Nuäär ɛ kɛl. Ci Nuäär ɛ decide ɣöö Nuäär bikɛ li̱w kɛl. Especially ri̱i̱t tɔt. Yat kɛ telephone kä Laŋken, kä Walgak, kä Nathɛr ya kulɛ ba̱ny piny. Kä jɛn Pom, ku ja̱ŋ lɛ te thi̱n ɛ walɛ, I mean Tɛɛt, cikɛ lɛ la ja̱ŋ Tɛɛt. Wänä rɛy dhɔaaran kä Bentiu. Ɛn ɛ wec Nuäärä cuɔ̱ŋä bum, especially yɛ ri̱i̱t tɔt. Nɛmɛ future run. Ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä bi nyuak kɛ kɔn walɛ. Dɔ̱ŋ cä bi mal ben ni walɛ. Ba däŋ gar kɔn dholi Pangak ca mi gɔaa. Mi ci rɛk mi ca lat. Dholi ci Nyalieth. Gaa jiö lat kɛ jɛ ɛn tämɛ. Kua wec Nuäärä, kua mɛk prɔt. Dholi Pangak, ku kɛn dhɔn Nuäärä ɛn tämɛ, ku kɛn mɛk prɔt. Nyienkɛ tɛɛt ɛ puc, kɛ ja̱a̱ŋkiɛn, kɛ Nuäärkiɛn kɔn ca rɔ mat, kä kɛn gaat Pangak kɛn kärɔɔdiɛn. A ci tɔ̱ graded Pangak kɛɛliw. Thil ji̱ yio̱o̱ thi̱n ɛ gɔaa. But ciɛ wä thilɛ kɛ thi̱n. Tɛ nɛy ti luäk bä cärkɛ mëëdan. Kä dholi Nathɛr tɛ ni gaat lɔɔkä ti ci ben. Kä kɔn ti ni kiɛn da̱ŋ rɛw. Ci gaat Kööp ɛ ben. Ci gaat Nyirɔl cikɛ ben. Ɛ jɛn bä cär ni ɛ ta̱a̱ nan tekä Pangak. Tɛ ni nɛy ti kɛl kɛɛl kä yio̱t ti te kɛɛl kɛ kɛ bä. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Gar yio̱t, gar Pangak. Cɛ jɔɔc ɣöö Pangak ɛ jɛn gua̱a̱k ŋuɔ̱n in Nuääri puc. Mi lät kɛn ɛn tämɛ. Kua kɔn diaal, kɔn Nuääri diaal. Kua kɔn mɛk prɔt. Mi la raan a lar ɣöö puc majority ɔ kɔn, tɛ tha̱a̱n a la lar anɛ. Ɛ cäŋ mi ci Nuäär tekä riɛk i̱di̱t mɛ. Mɔ ci action wun Nuäärä ciɛ nɛnä. Mëë ca lɛl ciɛ Nyalieth, cɛ kɔn diaal mɛk prɔt. Ci image Nuäärä cɛ luny jɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn tämɛ mi a lat kɛ dhɔl kä Pangak ni. Tekɛ riɛk helicopter da̱ŋ diɔ̱k wi̱i̱diɛn kɛ Antonov kɛl. But ɛ wi̱i̱diɛn pan. Cɛ lɛni but wi̱i̱diɛn ɛ walɛ. Kä guɛy jɛn tämɛ ku kɛn ŋot kɛ mi kua Nuäär kua mɛk very proud. Kɛn dholi Pangak la thia̱ŋ gɛɛkä kɛnɛ lak gɛɛkä. Kɛ gaat di nääc ti kɔn tekɛ kɛ kɛɛl kɛ gaat ŋa̱t ti tekɛ kɛ kɛɛl. Kun dhɔr cɛ mik. Kua kɔn mɛk very proud alɔŋ kɛn gaat ri Pangak. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ ci mëë canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛ nyɛ liɛth. Kiɛ gaat jiöw diaal. Kɛ däman yɛn i̱ guaŋ Kiir. Ku mëë ci kaŋ bi ben cɛ nyuɔth ku kɛn gaat Kiir da̱ŋ rɛw. Ni guaŋ kɛn jiök Kiir cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn mi cärkɛ mi nan la̱t kɛ gaat rin tämɛ. Kä Pangak mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ nyuɔth buɔ̱m wi̱i̱ Nuääri. Ɛ kɛn gaat Pangak kärɔɔdiɛn nyienkɛ tɛt tɛt kɛɛliw. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal pla Nuääri imagine. Kä jɛn Pangak kɔn ti kä kɔn ti kɛl mi nyienkɛ tɛt diaal. Kɔn ti kɛl mi cuali Pangak tɛt kɛɛliw yɛ ben thil tɛt mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ ciɛn kɛl kɛl dee te kui̱ mɛ. Kɛ ti la cual kɛ dee ni pla Nuääri kiɛn kɔn ca rɔ mat kɛl Pangak kärɔ̱. Mi derɛ kulɛ kän ci feel very proud ji̱n wun Nuäärä. Derɛ kulɛ a lɛ ŋuɛn in ga̱a̱r. Derɛ kulɛ a lɛ ŋu. Mi la lar jɛ Nuäär power cɛ luny jɔw. Mi nyieeny thok la kɔn ti kɛl nyieeny kɛ tɛ̈t diaal tɛ̈t tɛ̈t kɔn ti ni di. Pla ɣöö ɛ mi jek pla ɣöö kop tɛ̈t da̱ŋ rɛw da̱ŋ diɔ̱k. Kan ti nööp kɛl kɛ ba buur da̱ŋ rɛw ri yiër. Kä kɛ ɛ dhɔr kɛl mi cual i̱ Pangak. Kɛn tämɛ ŋot ɔ kuɛ ɣöl. Ji̱ Nuäär ɛmɔ mi dee kulɛ kän ci kulɛ feel very proud. Ji̱ Nuäär ɛmɔ dee kulɛ a Nuäär mi tëëdi cär ni ɛ kɛ mëë la̱t kɛ cieŋ a liɛth. Mëë ca dam thiriɛ ca nööŋ. Kɛ ria̱th nhial da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan nhial. Kɛ ja̱ŋ diaal mi cual i̱ ŋɔɔk kɛɛliw, ŋɔɔk lual i̱ yak kɛɛliw. Pla tɛ̈t diaal, pla Nuäärikiɛn. Kä cu yiëë ci nyɛ liɛth kärɔ̱. Ji̱n wut Nuäärä ma dee kulɛ kän ɛ ci kulɛ a feel very proud. Dee kulɛ a lɛ ŋueen ɛn gaar wec gua̱a̱r. Nuäärä kɛl. Mɛ ci Nuäärä lar ɛ kɛl ɛ walɛ. Ɛ cäŋ mɛ li̱w kɛ kam ɛ lɛr ɛ li̱w kɛ gööli. Amäth, amäth, amäth. Cäŋ a bɛ ram matdä. Ram a ba yiëë pinyä. Bi gɔy kɛ lɔ nööŋni ma ŋuɛlɛ. A lɛl kɛ mäth inɔ. Wec Nuääri bia te mal. Dhɔl kɔn kä Pangak. Lat kɛ ni mi ciek mi ca lat i̱ ci nyɛ liɛth. Ku la wä lath yɛn gar lɔkä. Rial rɔɔdun kä. Mi canɛ lar ɣöö kɔn Nuääri banɛ bi ram jɛ bi la pɛn dhɔr ŋa. Bia diël kɛ jɛ. Yɛn gar lɔkä diël ɛ ji̱ Bär kɛ dhɛl ɛn tämɛ ka benä. Bakɛ dieth bo̱o̱r kɛ nhiam. Bi kulɛ ben kä yɛ kɛ piny. Kɛ go̱r kɛ ɣöö ca bi liep ɣöö bi nhial bɛ kɔn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Inɔ. Jɛn kual woc ni Pɔw Nyaŋ. Kɛ ɣöö ba lɛtkiɛn ba kulɛ tok kä bi Riɛk Ga̱a̱c bɛ kɔn ben. Bɛ ben kä Yuay ja dup kä ɣöö bɛ ben. I don't know ɣöö wen. Mi wa cieŋdɛ mi wa yɔ ŋäc. Ba la̱r yɛ. But mëëdan ɛ kɔn wä kä yöt. Cuɔ na mɛt. Cuɛ lɔ wä ben kɛ cieŋdädiɛn. But ɛ wä bɛ ben ɛ definite. Mi ŋa̱c ɛ wä ca lat ɛ wä bɛ ben. Bɛ ben rɛy lɔkä. Kä bɛ ben kä Yuay. So ti ri̱i̱k kɛn kɔn go̱o̱r wä bä ciɛɛr kɛ kɛ. Nuääri cuɔ̱ŋ ɛ bum. Inɛ diaal kɔn canɛ decide wä Nuäär ɛ kɛl. Li̱ewnɛ kɛl. Bi wec Nuäärä. Bi Kuoth. Bɛ riɛk ci ben dhɔranɛ mɛ ca lät kä kɔn nɛ kɔn. Ci mëë ca lar pan ram kɛl ɣöö kanɛ mɛr believe ɣöö dee wun Nuäärä in million years. Ɣöö dee Nuäär dee rɔɔdɛ lät kä mi cär ɣɛn ɛmɛ. No. Ko lät ɛ kɔn. Ku la ɣöö Nuäär ɛn ken ɛmɛ lät bɛ rɔ jiɛc. Nuäär bɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛc again. Riet ëë ca lar mëëdan ɣöö mi canɛ tɛth, banɛ tɛth kɛɛl. Banɛ rɔ̱dan nyɔk jiɛcni kɛɛl. A jɛn ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mi canɛ tɛth walɛ kɛ ɣöö ci ja̱ŋ. Cɛ Nathir cɛ gaat cɛ kɛ juɔc raar thi̱n. Kä tɔ̱n cɛ kɛ juɔc raar kä Pangak. Bɛ lɛni cir nyɛ kɛ riet ɛ lar kɛ John Garang, ɛ gua̱l len mëëdan kɛ 1987. Ci Nuäär ci lath kä jiɛp. Nuäär cäŋ nan ɛn bɛ jiɛp bɛ wuth. Ci li̱eŋ dee ciɛ bi nhɔ. Ɛ jɛn cir kɛ nɛ mɛn tämɛ. Ɛn ja̱ŋ. Ɛ jɛn cɛ mi cual ɛ wulit cɛ nööŋ. Kɛnɛ riey nhial cɛ cam Nuäärä cɛ jiɛ. Ku la wee wun Nuäärä cäŋ ɛ bɛ rɛ jiɛ yɛ. Ja̱ŋ cɛ li̱eŋ dee ciɛ bi nhɔ. Cɛ li̱eŋ dee ciɛ bi nhɔ. Ɣän i̱ Nuäärä kɛl, kuɛ te mal, gar kɔn, bumkɛ kä Pangak. Ɛn i̱ share message dan, yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bia mi nɛm bi ji̱n walɛ, ɛmäni yɛn nɛy ti kɔn te thi̱n.